Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar-awr dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq bawle yale-awr, nuisar of nuisar ya-eu jeq maqcaevler ni narhaq luf-eu deuq yanya taef-a. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, aqyawf naeq-aer gar mr cawqcawq-eu tsawrhaqzaq 12 ghaq bijawr-euq mae. Teu 12 ghaq-anr zaqlanr laer kur-eu mae. Yeqsur aqyawf Miqyaer gar mr ngae, teu 12 ghaq sheuqsheuq-aer cancan-aer, yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq maeq-eu mae. Tiqnan-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq, nawmaf-euq gharduq darkawq lafyaq-anr ya kamq shir mae. Ngar maqkamq shir-aer maqghae nya-a. Ngar maqkamq shir nar, nawmaf-euq iqbax maqbuq maqlawr-ir nya-a. Nawmaf-euq iqbax buq-ir lawr-ir nyani, nawmaf saflar paw yadaef ni, kakhof-eu jeq yanya ni kamq shir-eu laer, heu-euq gharduq ngar daefle-euq ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr smq pov keuvni aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 21, 23 lafkhoer, heupov-aq, yawbae pov aernaeq-eu pov mae. Ngar Yeqlursaqlaeq meuq-anr yale-awr, tsawrmawq tsawrkhav deuq, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer ghawqmya jeq yadaq taef-a laer, khoerngae nan-anr nae Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, ngar-aq, shir khawf smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar ma laer khawf aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur teulof-aer aer gar, Beqtuvluv aernaeq-eu, Sanqpaq-or, Miqyaer nawq-euq khoertav teulof-aer ghae-eu jeq tiqjawr-iq maqbi keuvle-ar nawq laer aer gar, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, garma pawr-awq. Nawr ngaq-anr jawrcoeq-eu nga. Teulof-aer noeq-eu nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq taef nga laer aernaeq-eu mae. Teulof-aer lavcoeq-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq taef mae. Nyiq pov tiqpov paraer naeq-eu, Maqtaeq yawhuiq 17 yawnyir 22, 23 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer Gaqliqlaer mirkhanq lafkhoer jawr ngae, Yeqsur paraer naeq-eu, Tsawrhaqzaq-euq zaqyo-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq gar yadaq taef-a. Aqyawfmaf aqyawf-anr diq-awr diqsaef taef-a. Aerkhawf, smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur teulof-aer aer gar, zaqlanr deuq yagaq-awr noeqshaq duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqyawf yashir-eu garkawv janaeq-eu heu, heupov nyiq pov tiqpov mae. Smq pov tiqpov khawf, Maqtaeq yawhuiq 20 yawnyir 17, 19 lafkhoer heulof-aer paraer naeq-eu mae. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf ngae, zaqlanr 12 ghaq-anr taef-aer maeqhu sheuqlef-euq mae. Aqyawfmaf leluf ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Aqduimaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf ma. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer anaeq gar yadaq taef-a. Aqyawf yashirni aqyawfmaf yarkhaq dar taef-a. Aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu khawr-eu, diq-eu khof-eu khawr-eu lafyaq khoertav tafsaef-eu gar yadaq ni, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq aqlaf lafkhoer anaeq gar yadaq taef-a. Aerkhawf, ngar-aq, shir khawf smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar ma laer zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Heupov smq pov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawfmaf-anr teunavni aerduq naeq-eu khawf, aqyawfmaf maqghov shaw nya-a. Janrnan janr ngae nan, Yeqsur sawqhawq yawnaf-aer jaq-awr, Yeqliqkor meuq-anr nae dovle-awr, naqliq kof laf garma can-awr, narghanr paw Yeqlursaqlaeq meuq-anr oekeuv-euq mae. Teungae nan Yeqsur manqtanqlav lavyaq-anr jiq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uvler-eu lanrkhaeq, shuir-euq lanrkhaeq laer kur-eu khaeq-anr nae uvler-euq mae. Yeqsur teulof-aer janr-eu teu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Sarkaqliryaq laer kur-eu ghaq nae, arhu ba nae Yeqsur aqyawf maqdaef le dan-euq ghawqmya khof ca ngae nae aertaq-euq dawq khoerdawq byanlarni Yeqsur teulof-aer janr-eu laer khaer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer nae tserdov taq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Sanqpaq mae. Aerkhawf, shiqshaq jir paw guirbi mr-eu Sanqpaq maqngeur-a. Saflar paw naef Saqdaq-anr deuv-eu, iqbax-anr deuv-eu, shir-eu jeq-anr deuv-eu, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu jeq yanya ni, naef Saqdaq-anr guirdeuv-eu Sanqpaq mae. Miqyaer-aq, Aqdaq Erbav iqbax mr-euq taf nar-aq, aqkar nawmaf-euq gharduq bi kamq shirdan le-eu nawq-euq oeqpaq tiq ghaq bi oe ma. Nawq-euq oeqpaq khoerghaq daefle nar, naef Saqdaq-euq uqduq-anr nawq-awr nawq pyaev taef-a laer aertaq-euq dawq byanlarni aryamq tsaqlar ngae, Yeqsur daefle-awr, naef Saqdaq-euq uqduq-anr nawqle-awr nawq pyaev-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav yawqgar navluf naef Saqdaq uvlanr-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf shir-eu jeq nae uvtaeq taq-euq uqmov jawrluf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq-aq, shir-eu baoq uqmov nae buq-ir-awr, saflar daefzir-euq baoq lafkhoer jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur daefle-euq-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr muirmuir-aer lavcawv luf-eu, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr sheuqpuf luf-eu, aqdui tsawrhaqzaq-anr sheuqdov naeq-awr kakhof naeq-awr, mq khoertav sheuqle-eu gharduq naef Saqdaq-anr guirdeuv ghaq le-euq mae. Teumirnae, Yurdav tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu deuq-anr lavcawv-eu laer taef-aer oe-euq maqngeur-a. Shiqshaq jir paw guirdeuv-eu jeq-anr taf-eu gharduq gar mrle-euq maqngeur-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq, saflar paw-euq gharduq, naef Saqdaq-anr deuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq yansanrkhof heulof-aer jav mae. Irsaqleqlav-euq sanqpaq ir ir lar lar-aer can ngae, manqlav lanq jiq-awr can-eu ghaq, guirdeuv deuv-eu nuima yawr caev-eu sanqpaq tiq ghaq mae laer shawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, manqtanqlav-anr jiq-awr meuqdoeni canluf-eu sanqpaq ghaq-anr yamawr nar, sanqpaq teughaq nuima nanqyurni, ircuf aqjuq lof-aer yaerjuq ni yawmuiq-eu sanqpaq laer shawr-eu mae. Teulof-aer aqyawfmaf-euq yansanrkhof lafkhoer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer maeq maqja maeq khawf, teulof-aer can gar yamawr nar, aqyawfmaf siqnya mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf kamq shir-eu dawqpae paelar ngae, manqtanqlav jiq-eu-aq, aqcawq-anr heulof-aer bisiq bimawr-eu gharduq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq saflar paw guirdeuv-eu sanqpaq nga laer bisiq ni, manqtanqlav-anr jiq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr byacaevni urler-euq mae. Yeqsur manqtanqlav-anr jiq-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler ngae, aqyawf sanqpaq geuf-eu aqgeu jeq-eu sanqpaq nga laer, tsawrhaq yawqghaq navluf yawmuiq-aer yasiq yamawr-euq mae. Yeqsur-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi kakhof-eu laer Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler ngae, tsawrhaq ghawqmyani, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq laer gur-eu mae. Hoqsaqnaq laer aqjeq aermawf ta laer aernar, jawrgar naeqlaf-awq, kakhof naeqlaf-awq laer aermawf-eu mae. Arhu banae aqyawfmaf-euq yansanrkhof lafkhoer heulof-aer pyeuflar nar, heujeq mae. Khoerlof-aer pyeuflar nar, khoerjeq mae laer aertaq-euq mirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq byanlarni, Sanqpaq Yeqsur manqtanqlav-anr jiq-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler-euq mae. Yeqsur manqtanqlav-anr jiq-eu teu-aq, nuima nanqyurni ghae-eu yawmuiq-eu Sanqpaq mae. Saflar paw-euq gharduq Miqyaer nae tserdov taq-euq yawmuiq-eu kakhof-eu Sanqpaq mae laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur manqtanqlav-anr jiq-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler-euq teu-aq, garkawv yawhuiq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq nae aertaq-euq dawq bibyan larni pyeuflar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq heulof-aer aertaq-euq mae. Zir of-eu zaqmiq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawq-euq sanqpaq kur hawr kamr nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, manqtanq laf-anr jeq-awr nae nawr jawrgar oeluf mae laer aertaq-euq mae. Garkawv heu-aq, Yeqsur maqdaef le dan-euq ghawqmya yarkhof ca ngae nae aertaq-euq mae. Heughaq nae aertaq-euq dawq heu, Yeqsur manqtanq laf-anr jeq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler ngae nan byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax aertaq nar, kharaer taq-euq sarjax yawqjeq navluf, aqyawf yamq yawf, aqyawf jeq aqyawf-euq aryamq tsaqlar ngae bibyan lar-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 14, 15 lafkhoer aer-eu, nawq-anr biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali oe-eu arnan-anr keuvni zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Dawqtawvluf khoertav tiq ghaq taef-aer uvlanr luf-eu guiqlanq huiq-eu uvlanr-eu ghaq pyeuf-awr, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-anr aryamq tsaq ngae bi oe taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf Yeqsur-euq garkawv pyeuflar luf-eu deuq heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui Yeqsur-euq ghawqshaq gaq-eu nuima yasiq yamawr taef-a. Yeqlursaqlaeq meuq yaq maqnoeq pov maqnoeq par-eu mirnae, Yeqsur nuikhanr maqshir-a. Sarlaevni ghae-eu guiqlanq yawhuiq-eu aryamq dzeur-eu nar, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nmq-mr de. Nawmaf-anr banq-eu muiq-eu khaqjawf ni ghae-eu duqcir nawmaf-euq lafkhoer dovle-awr, armaf maqlan-anr doflar-eu bawle laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarlaevni ghae-eu aryamq-aq, aqgeu yamq-aq, nymq-mr mae de. Nymq-mr aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr ya hageuf mae. Nymq-mr aryamq tsaq mae. Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur manqtanq lav-awr jif-awr, narghanr paw Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv ngae, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer tiqkhaeq hawler-awr, uqcif maqcif-ir minav-aer Beqtaqnir pu-anr ghof ler-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq yarkmr lafkhoer saeqghawv ghawqmya ghawv jav gar, jeqgaf gaf-eu deuq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq jeqzaq aqmyanluf anq-eu mae. Yawr hawr-eu yamir khaqkhoeq khawf anq, pyur khawf dawqpar luf-eu mae. Teungae nan Yeqsur teulof-aer mrluf-eu deuq-anr hawhaw-aer jawr-awr, uqcif cif-ir mawf-eu mirnae, Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq Beqtaqnir pu-anr yaf ler-euq mae. Beqtaqnir pu lafkhoer Yeqsur-euq cawq yawghoer smq maernmr jawr-eu mae. Maqkuv yawhuiq 14 yawnyir 3, Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer boftaq-euq mae. Beqtaqnir pu-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae 2 lar aerghaqni kaq-eu taefmae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Baqsaqkaq bawq-iq maqkeuv lar minav-aer, 6 nan ngae nan nae Yeqsur Laqzaqlur jawr-eu Beqtaqnir pu-anr lekeuv-euq mae. Laqzaqlur-aq, shir-euq Yeqsur nae bi ghofdaef lar-euq khoerghaq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr cifkhawf bidzaq-eu mae. Maqta ghaq khawf beulanq naeq-awr, Laqzaqlur hawr-eu nuideuq-aq, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer jawq-awr dzaq-eu mae. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu yawbae nan jir-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 18, 19 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nyiq nan tiqnan-aq, Yeqsur sawqhawq maqdzaq ni Yeqlursaqlaeq meuq-anr parle-euq mae. Teungae sawq, sawqhawq maqdzaq ni leluf-eu mirnae, Yeqsur khawf maeqlar-euq mae. Aqyawfmaf leluf ngae, garma gardzer siqguq arbawr tiq bawr daef gar mawr-awr, siqguq arsiq pyav dzaq-eu laer Yeqsur cu hu haw-ir ngae, arsiq siq-eu aryamq maqtsaq-eu mirnae, maqsiq-aer arpaf nyoerjawf ni taef-aer tsof gar yamawr-euq mae. Iqnan taf nar, Nawq-euq arsiq taqpar siqle de laer, Yeqsur arbawr khoerbawr-anr aernaeq ngae, tiqpov taef-aer bawrgur gur-ir shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur hawngae arpaf nyir jawf ni jav khawf, arsiq maqsiq gar yamawr-awr daeq-eu mae. Aqdir aernar, siqguq arbawr teubawr-anr durni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yeqsur-anr siqnya paq-aer khageuf paq-aer ghae-eu aryamq tsaqlar-euq khawf, maqkhageuf-eu mirnae Yeqsur nuikhanr maqshir-a. Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr armyav pov maeqnaeq khawf maqnarhaq-a. Teu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, ghawqmya ghaq maeqnaeq-eu khawf maqnarhaq geuf-a. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu deuq hawr-eu Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu deuq khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-a. Teumirnae, saflar paw-euq arsiq maqsiq le nya laer aermawf-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr hawngae, saflar paw-euq arsiq siqle-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 37, 39 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-or, Yeqlursaqlaeq meuq-or, nawr-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr aqmyanluf saef-awr, nawr jawrgar oe-eu deuq-anr aqmyanluf khaqlo nae bisaef-eu mae. Yaciv yama aqyawf-euq zaq-anr danrkhawv khawv ghoeq-eu lof-aer, ngar nawq-euq zaqdeuq-anr armyav pov khawv ghoeq mawf khawf, maqbi khawv ghoeq naeqlaf-a. Miqyaer nawmaf-euq jawrduq-anr byaerdzae-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oe-eu ghaq guiqlanq huiqluf-ur laer nawmaf maqaer-euq khoerkeuvni, nawmaf ngaq-anr maqya mawr-a laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae siqguq arbawr-anr daeq-eu teu-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr toeqmaeq naeq mawf-eu mae. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr irkeuv-awr, uqduq tanqnymr nymrma-anr urler khawngae, laev lof-aer bipyeuf-awr, lawf lawf-aer jav-eu mirnae, myawq anq myawq yeur-eu deuq-anr taedov-euq mae. Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq nymr-anr tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu gharduq guiqlanq shar-eu nymr laer yakur taef-a laer boftaq-euq khawf, nawmaf nymr heu nymr-anr smrkhoeq tanrjoe-euq nymr bipyeuf lar-eu nga laer aernaeq-eu mae. Pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq, Yeqsur aer-eu dawq teudawq-anr yagaq ngae, nuima paer-eu mae. Yeqsur aqyawf kamr shir-eu dawqpae paelar-euq mirnae, teu yawkaq-anr uqduq tanqnymr lafkhoer yawqnan navluf maeqnaeq luf-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Tiqnan-aq, aqcawq nawmaf-euq uqduq tanqnymr nymrma heu nymr-anr lavpyav lavsav jir lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq. Yeqsur manqtanq laf-anr jeq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler-euq aqjeq aermawf ta. Nuima yawmuiq-eu saflar paw uvlanr-awr, iqbax-anr deuv-awr kakhof-eu Sanqpaq ma laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu daefluf-awr, Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq pav hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq pav hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq pav hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Aqzanq-aq, nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufma ma-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.